Pa dianan di fiesta, nos tin orarionan extendi. Dus e orarionan aki cuminsando for di 18 di december, nos ta habri den siman di 7:30 di mainta te cu 9 di anochi, dus nos ta habri un ora mas largo. Y tur diadomingo nos ta habri di 9 di mainta te cu 6 or di atardi. Y tambe awor tur diadomingo nos tin tambe nos sale event nan, cu tur diadomingo tin un oferta special cu ta solamente pa diadomingo cu nos ta habri. Ey tambe nos ta bisa tur hende keda pendiente di nos Facebook page, nos website, unda cu nos ta anunciando nos ofertanan. Y aparte di esaki tambe di mes orario special nan pa dianan di fiesta, 23 di december, cu ta e diasabra prome cu Pasco, nos ta habri e ora einan di 7:30 di mainta te cu 10 or di anochi, cu esaki ta un shopping night cu nos tambe tin. Esaki tambe keda pendiente, pasobra nos tambe ta anunciando tur e ofertanan cu nos tambe tin pa e dia aki. Anto nos tambe tin oferta pa loke ta nos food buffet y tambe asina aki na dia 24, cu ta un diadomingo, nos ta habri e ora einan di 9 or di mainta te cu 5 or di atardi, kiermen esaki ta e dia mas druk, mas nos ta bisa tur hende aprovecha e orarionan extenso cu nos tin pa asina cu nan bo por hasi tur bo comprasnan di bo productonan favorito pa dianan di fiesta y tambe pa bo disfruta di tur oferta special nan cu Lee Sons tin. Marlene, conta nos un poco pa loke ta trata con ami por hasi nos bisa participa pa e tremendo campaña nan cu boso tin. Di mes, participa ta sumamente facil. Nos ta para aki na dilanti e display di tremendo campaña cu nos tin di fin di aña. E campaña ta Win the Golden Box. The Golden Box ta representa 10 mil florin na balor di premio. Bo ta gana tur loke bo ta mira aki na e Golden Box. Bo ta gana un flat screen TV, bo ta gana un PlayStation, bo ta gana un Nintendo Switch, bo ta gana un iPhone, bo ta gana un smartwatch. Kiermen 10 mil florin na premio, abo por gana cu bo compras di 75 florin. Cada compra di 75 florin, bo ta haya un scratch and win ticket. Y si bo ta un VIP member, bo ta haya double tickets. Cu cada marca participante, cu nan mira aki nan tambe cu ta menciona, bo ta haya tambe mas tickets pa participa. En total, Lee Sons tin 3 mil premio cu nos ta regalando den Scratch and Win cards. Nan? Premionan ta varia di gift cards, baskets, nos tin tambe loke ta productonan di Pasco, bo por gana boter di biña, bo por gana productonan gratis y ademas di esaki nos tin wega online cu tambe tin premionan cu bo por participa cu ne. Y si bo no gana via Scratch and Win of via online, no worry, bo ta yena bo informacion riba Scratch and Win card, tira esaki den tombola y dia 5 di januari nos ta saca nos 10 finalistanan. 10 finalistanan tambe e ora einan pa participa pa e wega di e Golden Box, cu ta un shopping spree, un competencia di shopping spree y cu nan nos bay haya sa ken ta e grandioso ganador di e Golden Box na Lee Sons Food Market.